Na kianga te aw pi aw, sim zawh loh keel nei a, keel no khat nei lo bang lungsim nei nawn ken ci aw. Hopih lai sim zawh loh sum nei a, pianga zong a nei lo bangin om nawn ken ci aw. Gamluahpa hi cin a, ta ahi lo bang kingaihsun nawn ken ci aw. Topa na hopih ciat ta hen. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ding hi hang, praise ding. Tua ahih manin Lai Siangtho in ah hong gen nopna pen na khuahun bawl ding hi teh hi mai hi. Bang bawl ding hi a? Na khuahun bawl ding hi teh. Cih pen tuni mi siangthote tungah i kipulak nop thu ahi hi. Paul in Roma a om thu-um mite tungah bang gen a hiam cih leh hih bangin gen hi. I vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. A so အားဖြင့် Ia, na tuah khempeuh a sia lam vive in zo kizosak ken ci. Na zak khempeuh a sia lam vive in kizosak ken ci. Tua a sia khempeuh a hoih tawh khup zaw in. A thupi lo khempeuh thupha in a khup zaw in. Halleluiah. Tua banga thu gen ahi ve. Tua ahih manin ah hih sanah Lai Siangtho khat i vekin a simkhawm ciatciat leng ut kei. Hong gensuk ziau leng zong lem ding hi napi in ah maw. Gensuk ziau lo ding. Topa'n hopih ciat ta hen. Ia. Kolai, Kolai tawh simkhawm ni, khat, nih, thum. Ia, en o. Hih tengah Simei in ah David hamsiat ahi ve. Hamsiat, suang tawh leiphil tawh deng, hamsiat, a sep lohpi sem a gen, a gen lohpi a pulak a gen, a ngaihsutna sungah om lopi mah tawh mawhmatna a piak laitakin David i kuyandaw-pa Abishai a hehsuak luai cianga, Topa aw, hong phal ta peuh in ka namsau tawh khatvei, khatvei ka sat tawh tum thum suah ning ci ziau ei. Manlan didan maw, fiu. Khatvei sat dingin a tum thum suak ding. Heh luai cianga, tua hun lai-a kumpite nangawn amau zaka gensia ding, amau mua action laka langbawlna bawl ding cih tara Paunak Lai Siangtho sungah kumpipa gensia ken ci, khan sung nangawnah, gam sung nangawnah zong kumpipa gensia ken ci, tho in puak ding hi kici liang ahi ve. Tua ahih manin tua hun lai-a kumpite peuhmah kigensia ngam lo. Ahi zong tun Simei in ah a zak lohna gen lo ding bek hi lo, a zakna ah gen, a muhna action tawh lak, a thuak dinga suang tawh lei tawh deng lai. Hih pa pen sih loh theih nang om ngiat lo. A sih loh nang om lo. Tua hanga Abishai in ah a sih nadinga kam a pau ahi ve. Ahi zong hih sana David in bang gen a hiam cih leh, hih thu nuam lo hanga tua ama i tungah a muh kipatsak lo ahi ve. A langkhata ama adinga a kibawl thu nuam lo peuhmah ama tungah tusak lo ahi ve. Aman bang ci zaw hiam cih leh, wow, tuni-a kei hong hamsiatna teng Pasian in kei adingin thupha tawh hong thuk ding hi ci ziau lel. A khuahun a bawl ziau ahi ve. Ia. Nang zong na khuahun bawl ding e. A taktak, tuhun a dinga pen i hihna ah ciah lehang, ei pen David te sanga mi hampha zawte hi lai hi ve. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I vekin a simkhawm ni. A piangsak Pa limsunin theihna lamah a kibawl thak mithak na silh un. Eite pen Pasian in bang ding hong deih hiam cih leh a piangsak Pa limsun ding. Kua limsun a khang ding? Kua limsun a khang ding? Kua dan sun a khang ding? A piangsak Pa kua hia? Pasian. I nuntakna sungah gupna i ngah khit naknak leh i mindset ding. Gupna i ngah khit nak leh na upna pen kalkhat khit kalkhat a suantohna ah na lungsim ngaihsutna le na lungsim puakzia pen Roma lian 12na ah စိတ်နှလုံးပြောင်းလဲ၍ ci hi ve. ပုံသဏ္ဌာန်ပြောင်းလဲခြင်းသို့ရောက်လော့။ Na lungsim ngaihsutnate pen Jesu tawh na kimuh ma nang pen mi lui. Mi lui in ah lungsim ngaihsutna lui tawh kidim. Nang pen Jesu tawh na kimuh a ni a kipan mi thak. Mi thak in ah na ngaihsutna zong a thak phu, a thak suah kul. Nidang a a lui ngaihsutnate sungah mi thak na suah khit teng na om om lai leh tua pen na khan nang hi lo. Na khan nang hi lo. Na lungsim zong na thak bawl kul. Koi bangah thak bawl ding? Dena David in ah a hehhuai mahmah a tuah laitakin amah pen Simei sangin a neuzaw. Simei pen a zawhzawh a zozo lo ding naupangno khat dinmunah David a om hi henla, phamawh kei, hong simmawh hangin ah tu laitak ka zawhzawh loh hang Pasian in ni khat ni ciang hong zosak veve vak cih dana a sungpi a, a hoih lamah a la hi lo ahi ve. Aman that thei. Aman sial tum thei. Aman lumlet thei. Ahi zong tua rem sungah mah nungta lo. Kei pen vunatpa. Kei pen Pasian tawh thuciamna a nei mipa. Perennial mipa. Kei pen covenant mi. Tua ahih manin ah tuni-a huapa hamsiatna teng kei a dingin Pasian thupha laih ding hi ci ziau. Tua ahih manin ah tuni-a ei pen bang, David pen perennial mi ahi ve, thuciam mi, vunatte uh ahih ciangah Abraham hanga vunat namte uh thuciam mi. Eite pen Jesu Khazih hanga mithakte ahi ve. Halleluiah. Mithakte hi cianga David in a lungsim a khel banga nang zong khel ding. Ngaihsutna pan khantohna le khantoh lohna pen sepzawh sepzawh lo tung a kinga lo. Na ngaihsutna tung kinga masa hi ve. I thupomzia tung kinga masa hi ve. Kha thu ahi ta leh, taksa thu ahi ta leh. Tua ahih manin ah tuni-a mi siangthote in ah bang dana khang ding hiam cih leh hong bawlpa limsun in. Tua ahih manin ah Pasian i lim, Pasian i dan, Pasian i zia, den worship hong makaih, i makaite tungah Kha Siangtho in ah a piak la kammal khat pen, hiah la kammalte, tua takte sawlungsate, naute pa kiang pana hong la kammalte i ngaih ciang, kei muh bang hi lo, nang muh bangin. Topa aw, nang muh bangin. Tua pen nisim i alignment kichaina ngai ve. Nang na ut dandan a mu, mu, mu dingin Topa nong hehpih oh na cihcih le pen bang tawh kibang ding na hiam cih le kong gen ding dan zong thei nawn lo. Tua bang om thei lo. Na kiangate hopih hong phawk lua ing ci. Halleluiah. Halleluiah. Bang lim suna khang ding, hong piangsakpa lim banga khang ding. Gen pha kik ing, na ngaihsutna mahmah pen puah ding. Zani a hih thu na zak cianga a heh den kei lungtang pen tuni takte a heh nawn lo dinga ngaihsutna khel ding. ပုံသဏ္ဌာန်ပြောင်းလဲခြင်းသို့ ci hi ve. Laisiangtho in ah maw, Topa in hopih ciat ta hen. Amen. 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 Wow. En vo ia. သင်တို့သည် လောကီပုံသဏ္ဌာန်ကို မဆောင်ကြနှင့်။ Hih pen na lungsim na control ding dan. ကောင်းမြတ်သောအရာ၊ နှစ်သက်ဖွယ်သောအရာ၊ စုံလင်သောအရာတည်းဟူသော ဘုရားသခင်အလိုတော်ရှိသောအရာသည် ဘယ်အရာဖြစ်သည်ကို သင်နိုင်မည်အကြောင်း၊ စိတ်နှလုံးကို အသစ်ပြင်ဆင်၍၊ Pasian i deihte bang hi a ci a na ngaihsutna in ah tua sungah nuamsa a tui sungah ngasa pai bang, huih lakah vasa leng bangin Pasian i nop deihsakna sungah na ngaihsutnate a khan theih nadingin ah စိတ်နှလုံးကို အသစ်ပြင်ဆင်၍၊ na lungsimte a lui dan a ngaihsunsak nawn lo ding. Na mangkhiat dante a lui dan a khiasak nawn lo ding. Kei zong mangkhiat dan a lui a ka khiat dan kong gen ngei si. Ui vom ahih ciang a dawi vom. Ka khut kha kei pet ahih tak ciang a, a cin a ding. Tua pen a lui. Tua bang hi lo. အသစ်ပြင်ဆင်၍၊ na lungsim a thak bawl ding, thak bawl ding, ပုံသဏ္ဌာန်ပြောင်းလဲခြင်း။ Na ngaihsut ziate khel ding, gentehna-in hua TV a en i hih leh, hua tenga bawlung sui i et et pen cim lua ta ahih tak ciang a bang ci bawlung sui bekbek pai lawmlawm, a dang bek om lo maw ci a phun se lo dingin ah. Na remove za ding, na remove la dingin ah. Animal Channel. Mek zia. Pheksa kilaih ziau in ah, muh ngei loh Pasian khut mah ganhing i cih a kimu ngei lo ganhing tampi tak en ziau ding. Phun se lo ding. En vo, en vo, tun mall khawng a na pai uh leh zong maw. Na sum na paite nangawn pen nang i control na nuai bek a om ding ahi ve. Na khasumte nangawn uh, no na ciangtan uh a kul ahi. Na kianga te hopih o, siapa cihnop dan thei ing ci o. Hopih leuleu na theih leh nungta pai in ci o. Nidanga Jacob in ah a pu in ah ama i khasum ding, ama i thaman ding a ciangtan sung kum 20 ah 10 vei khem mawk hi ve. A pu in khem zo. Bang hiam cih leh a pu i ciangtan ahih ciangin Jacob in ah a khon khel ta. A pu i khem theih ngiat nawn loh ding a, aman khon bawl ziau. A khasum zong aman ciangtan ziau. A pu in ah bang zang pia ding ka, tua zang pia leng ahi ve ci, ut lo ci. Na kiangah na sem lai ding ka hih leh, ka thaman hi hong pia ken ci ahi ve. Nong piak ding teng keiman gen ziau ning ci lel. Tua ciang ama khasum ding pen a pu in a tuansak tawm ahi ve. Na tuute a kang teng bek hong cingsak inla, tuate sung pan a gial a piang khempeuh kei khasum hi ding ci ziau. Tua hi leh a pu in ah, tua hi leh a kang lote bang lawh ding, a kang lo teng tun, tua thu kikupna i man khit lian, sa cu i bawl khit lian tekte, a kang lo teng lakhia inla, a kang teng hong nusiat inla, a kang sung panin a kang lo, a gial a pawl hong piang khempeuh kei a hi hen ci ta hi ve. Aman a khon a bawl hi ta. A pu in ah, a pu hi mawk hi ven, a pu cih ciangah amah a pa, amah a nu a pa, khang thumna bang hi ding ven. Na ci a. Jacob sa pil zaw limlim ding ci phot ve. A khial le zong Jacob sanga kal thum khial zaw limlim ding. Phamawh lo. Kei a ding pen a pawlte hi ta hen a cih ciang a pu in a thei luai ve. Jacob i khang nih ma pek a amah tuu a cing hi ven. Tuute pianzia dan le tuu a pon ding dah man thei lua e. Thei lua i tak cianga, Laban in a haisa mahmah hi ve. Ka tupa aw, ka tu lah hi cia. Aw kong cih dinga la a kang pan a pawl piang ngei lo. Aw hong ci leng la bangmah ngah kei ve nicin. Aw lo ci leng la nangma ciangtan hi zel ven. Ci lian e. Cikmah hun a putuh a kang pana a pawlpi a ngei lo. Tua beh a pun thei lua. Jacob i theihna ah a kang pana pawlpi bek piang ding, a kang pana kang piang ngei lo hi leuleu. Dimension sunga vaihawm dingte amau kipan uh ta. Tua hi cianga a pu in ah, tua hi leh nang seh ahih ciangin ah na lung a kim mah hia ka tu ci. Kim mah i ngei. Sa choh bawl. Tu a kang sisette sung panin a pawl a piang khempeuh Jacob ahi dinga, a kang a piang khempeuh kei ahi ding hi ci sa choh bawl. Kum 4 sung. Tua ciang a pu in ah tu a pawl khempeuh ni thum lam paina ah a tua ma cing. Jacob kiangah a pawl thei lo ding a kang teng bek koih. Jacob in ah a pu le ama kikalah vai a siang e cih takte aman a khuahun bawl ta. Bangci bawl a hiam cih leh, tuni-ah Jacob in ah kha gam sungah ama i muh bang liana a tute a ganhingte in zong a muh nading a vaihawm ta. Almond hiang kungte hong sat, poppa kungte hong sat, tuate a gial dinga a hawng hawk kawikawi, gialsak bilbial. Tute tui a dawn tak cianga tute tui dawnna tui sungah aman na khekhol. Tute tui dawn ding ang pai a tui kiangah kimawl uh tak ciang tui kilok kei tawh tua a sunga singgialte tui a kilawh cianga gial cih taka gial. A gial dan bang gial, manlan gial mahmah dan ahi ve. Ci kei a gial kei mawk ahih cianga Jacob i muh dimension, Jacob i tunna nepe a ganno teng zong tungsak ziau. Tua hi ciah Jacob in ah a tute gai a suah ma pekah a sungah tugial bekbek om temtam aman mu. A suah ciangah zong tuno aw a zak nak leh a gial hi den kei lel. Et kul lo, a suak khempeuh a gial. A gial lote suah khuan pia lo. Tua beh ama nepe. A tute kiangah aman genkhol, a innkuankuan ke kiang bua. No sung panin a suak peuhmah a vekha gial ding, a gial lo teng suak lo, ci ziau. Lai Siangtho i simte. Tua beh ama nepe bawl dan e. Tua bang liana bawlin Pasian tawh kizom uh ahih cianga. Tua zawh kal nih khit cianga pu in phone set. Ka tu na dam hia, dam mah i ngei pu, Pasian hehpihna tawh. Bangci tunote a suaksuak hia? Suak mah ei, bangzah suak ei, ai kal nih sungin ah 2000. A gial khat le nih bek om hi a bawi a cih leh Pasian hong hehpihna tawh a vekin gial ei. A kang e om lo. A pu a dih om lo. Kum 4 sunga nidanga kum 20 a cin sang, a thalawh sang, kum 4 sunga hau zaw hi ci. A pu sanga hau zaw. Cik cianga Topa Pasian in nasep kipan Jacob in ah a khuahun a khel ciang. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Tunin mi siangtho khempeuhte in zong na nuntakna sungah Pasian in nang pen ta aw hong cih buanga. Tate hih theih ding ciang pen man hong lamen luai. Na kiangate hopih o, ta lote omna khawng ang kideih luai ci o. Topan hopih ciat ta hen. Amen. Kum 20 sang kum 4 sung amah khang zaw. Pasian in ah Jacob a dingah vai lianpi bawlsak hi. Tua ahih manin den ah i sim Lai Siangtho sungah tuni i thu mite nang hong bawlpa lim bangin ah khansawm ding hi teh. Mithak kici. Ci sin maw, mithak. Halleluiah. Mithak i cih pen Adam tawh kisai lo. Mithak i cih pen kua tawh kisai lo? Adam tawh kisai lo. Mithak i cih pen Jesu khang pana a kisim pante mithak kici. Mithakte a dia Jesu in a nuntakna bup pia ahih cianga mithakte in bang nei uh hiam cih leh tawntung nuntakna nei uh ahi ve. Bang nei? Tawntung nuntakna nei. Tawntung nuntakna cih takteh bang a cihnopna hiam cih leh Pasian i neih nuntakna nei cihna. Tua pen mithak, new man kici. Tua ahih mana Paul in ah a piangsakpa limsunin theihna lamah kibawlthak mithak na silh un. Nang pen mithak hi maw? Milui hi ngiat lo. Milui hi lo na hih manin nisim na muhna, nisim na ngaihsutna, nisim na pomdan, nisim a na tatna le hekna sungtum na pusuak ding dan peuhmah, miluite dan peuhmah na ngah hi lo. Tua ahih mana dena Roma lian 12na ah lawki pong tara masawng ciane a cih tak ciang thukham dana hong pia hi lo in ah na hihna pen hih hi zaw ci-a hong lak hi zaw ahi ve. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Kumpipa tapa in ah kumpipa tapa a suah nang hanciam a kul hia? Kumpipa tapa in ah a hauh nading hanciam a kul hia? Kul lo hi. A hihna a telna nuai-ah amah pen a khangkhang ding hi mai hi. Nang zong na hihna na telna nuai-ah a khangkhang ding hi teh. Tua ahih manin theihna lamah ci ahi ve. Kawl lai sungah tua sim lehang mandaw pinya aphin ci ahi ve. A man theihna sungah hong piangsakpa limsuna i khan ding pen Pasian hong deihsak ahi ve. Topa in hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Ia, i vekin khatvei simkhawm ni. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mithak suak a, ama milui ngeina bei-in a mithak ngeina a neita ahi hi. Mithak Jesu Khrist tawh na kipawl ciang, thu khatin gen ni ci leng gupna na ngah ciang, kammal dang khatin gen ni ci leng Kha Siangtho na neih ni a kipan nang pen mithak hi ta. Tua ni a kipanin a lui ngeina bei, a lui ngeina nang hong uk theih nang om nawn lo. A taktak pen nisima na kisin tohtoh ding pen a luite nusia ding, a thak sungah kisin ding. Bang hanga thu um mite in ah milui nuntakna sungah nungta ta mawk uh hiam? A hoihzaw a tel loh man uh ahi ve. Kong gen ngei zel mah bangin, nang i tengah teng thum na thalawh sidek mangdek a na thalawh laitakin, hih tengah tua hun zah mah tawh teng 30 na ngah nang thei lecin, tua teng 30 na ngah nadingin teng thum na nusiat ding a haksa dia? A haksa dia? Antan a kul dia? Mi dot a kul ding hia? Kul vet lo e. Tua hileh bang hanga hih teng thum kinusia zo lo a hia? Bang teng thum kinusia zo lo? Bang e? Za dekdek ing. Bang hang teng thum kinusia zo lo? Teng 30 kimu lo ahi ve. Na kianga te hopih o, lawm aw, hong mawhsak keng, mu nai lo hi teh ci. Topa'n hopih ciat ta hen. Bang hanga milui ngeina bei ci? Hua milui ngeina khawng. Thu lamdang pin ngaihsun kei vo. Na kianga te hopih o, lawm, hong phawk lua ing kici vo. Halleluiah. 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 Lai Siangtho khat i vekin a simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Faro in mite a paisak ciangin lampi tom pen hi ta se leh Pasian in Filistia gam tawnin amaute paipih lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amaute in gal a tuah ciangin mite kisikin Egypt ah ciahkik kha ding hi, a ci hi. En vo leh. Egypt panin Israelte a pusuah ding uh Pharaoh in ah a thukim ciang, Topa Pasian in ah Egypt pan Canaan pen ni sagih a a tun nang lampi thei, zong puak thei, puak lo. Ni 40 a tun nang lampi, a tang zaw lampi, a mam zaw lampi, a nai zaw lampi thei, a ianga puak lo, puak thei, puak lo. Bang hanga a nai zaw, a tang zawte thei napi in puak lo a, Philistiante gam tawtpih tektek hiam? Hih tengah Philistia, Philistia a khiatna om ahi. Pasian in David pen zikuat a puak ding takte Philistia galte tawh kimusak ahi ve. David pen kumpi ding a Pasian i koih destiny ahih manin Topa Pasian in amah khamlukhu pia pah lo. Bang pia hiam cihleh Philistia galte Goliath pia masa hi ve. Tua Goliath pen amah dia khamlukhu suak hi ve. Bang hanga Pasian in ah totpih ziau lo a, a sau zaw kum 40 bang hanga kim pei pia hiam cihleh, dan a piakna zong hi masa lo in ah, Kanaan tung le uh, Kanaan ah Topa Pasian i piak ding, Egypt ah a sila lungsim uh tawh Kanaan ah boss tokhom luah thei lo ding uh ahih ciangah, tua hangah lamkalah Topa Pasian in Kanaan a native galte a do theih nading uh, a do zawh nading uh le tuate a zawhzawh nading uh a pai kawmkawm vua Topa in amaute sinsak ahi ve. Thu khatin gen ni ci leng a muanhuai nang uh ahi ve. Ci sin vua le. Na ngaihsutna bangin vai khat a kikhel pak loh mana Pasian tungah complain tet ngei lo ding, na hihna tel hithiat ding hi zaw. Kei pen cikmah kamsia ngei lo ding pa ka hi. Bang hang? Pasian lim sungah kamsiatna pha lopi. Ama lim sunin khang un a ci ve. Tua man na mindset limlimah Pasian lim sunah khang dingah eite hong kibulh ta ahih ciangah Pasian lim sungah kamsia om lo. Pasian lim sungah tuahsia om lo. Pasian i hihna sungah cimawh kei ding tua bang om lo. A om lo, nang a ahi lo khat na tuah le zong lungkham a ngaihsun lo ding. Na tel ding pen na hihna, na telna khang lel ding. Halleluiah. Halleluiah. Ka te a si na tottot laitaka dentakte guam na muh leh lungkham huai lopi. Aw, hih guam ahi ve. Ci lel ding e. Nuai ka kamsia si bang kisai ding tua. Guam ahi ve. Guam am leh bangci ding, lei khat na om ding inah nang lamdang khat hong totpih hi ziau lele. Nisimin cianmong le umpong, umpong le cianmong khekkhek le teh cimhuai lo hi. Na duh mahmah cianga cianmong na nek piahtana loin khek thei lo lianga nek pen tua pen thupha hi lo ahi. Na kiangate hopih tua ci ngei ken ci. Topa na hopih ciat ta hen. Tua ahih mana Pasian inah bang hanga amau lamsau totpih a muanhuai ding ut ahi ve. A kamsiat man hi lo. Tua bel ken tuni a kong hopsawn lo. Amen. Nang pen cik munah mangsia man ngei dih lo. Tua hi leh mangsia khat hong kilot phei leh, aw, meilom khat hong tung ei ci lel dih. Tui tawh hel mengmeng, thu guah suaksak zia. Aw, bangzah nuam dih tua. Na diary at dan kikhel ta dih a bitate. Mi phone set bek le ta zaw kikhel dih. Na online lai gelh dan teng kikhel dih ngai. Halleluiah. Na kiangate hopih hong ngaklah lua ing ciang. Topa na hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua na bawl khuahun, tua na bawlna environments te a piangsak dinga nang kianga om vantung mite nisima a lawp uh ahi ve. Topan hopih ciat ta hen. Amen. Topan a nai zaw thei ta leh, ni tampi tak a paisakna a hang pen a kamsiat man hia, a muanhuai dia deih man hia? Amau a dinga a siatna ngei a, a hoihna ngei a? Nang a dingin Topan a sia a gel ngei lo lam phawk ding. Kei pen Topa Pasian in ah kei a dingin a sia gel ngei lo hi. Hong zui sin vua, Pasian it penpa ka hi hi. Kei a dingin na khempeuh Pasian hoih lamin piangsak hi. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntung hong zui den ding hi. Pasian it penpa ka hi hi. Pasian in kei a dingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntung kei hong zui ding hi. Tua ahih manin ah David in ah a ute an puak a hong pai laitaka Goliath i hamsiat tawh kituak ahi ve. A taktak pen David kamsiatna hi zenzen lo. Pasian in nang zikot a hong puak nop leh, hong puak ding ahi ve, zikot a hong puak ding. Topan zikot a hong tun nak leh mi tampi takin nang hong dawp ding uh ahi ve. Ia. Hong puak nai kei leh zong ngak lel ding. Nang le nang kipuak lo ding. Nang le nang kipuak lecin hong dal ding om lo ding. Ngak ding. Halleluiah. Halleluiah. Zikot a tun nading pen Goliath tawh kimuh kul ahi ve. David hamsiat nai lo. David i thanem nai lo. Na nuntakna sungah vai khat peuhpeuh na tuah ciang, nang kua hi zaw cih lamah na telna a khan ding thupi zaw. Halleluiah. Na tuah thu tawh nang cik maw na tawi kiteh ngei lo ding. Na tuah thu tawh nang tawi bangci ding? Kiteh ngei lo ding. Tua ahih man Topa Jesu nungzuite bangci patta hiam cih leh khaici tuh, buh a tuh uh leh hong ciah uh tak cianga a zing ciang a va pai kik uh leh a tuh loh tahum a padima po hi ci. Amau a tuh pen bang ai ta? Bang tuh? Buh tuh. A tuh loh pen bang po? Tahum po. Topan hopih ciat ta hen. Amen. Tua hi leh a tuh loh uh po ahi a, po ahi a, po lo ahi a? Po mawk ahi ve. Tua hi leh kua in tua hiam Topa aw a cih leh na galpa aw ci pai ve. Tua ahih manin nisimin ah nang tawh kisai-a na tuh tahum hi ta leh na tuh lohte a po na om kha ding. Tuate pen na galpa na sep hi ci Topa Jesu nungzuite hi lai ve. Tua hi leh manlang takin ah tua teng ka botkhia ding uh hiam a cih leh bot kei un ci. Na tahumte uh tawh buai kei unla, na buhte uh tawh buai zaw un ci. Tahum tawh na buai ding na nitha khempeuh uh buh, na buhte uh phungvuhna in buai zaw unla ci. Na buhte uh na lak dikdek khit uh tak ciang, na buh teng uh ansal na tun khit uh takteh a cian lai tahumte hal un ci. Hih tengah Topa Jesu in ah nungzuite tungah na gen kha thu ah i khan nading pen nang a dinga khantoh nang ahi lo nate ah na hun tam piak lo ding cihna hi ve. Na ngaihsutna zong tam piak lo ding. Na hun zong tam piak lo ding. Na tuh pen tawh buai zaw ding. Nang kua cih tawh buai zaw ding. Halleluiah. Hih tengah na tuahkhakte tawh buai lo ding. Kei tua ka hi hi ci, tua tawh buai zaw ding. Nang Pasian sungah na kitelna ah khang mahmah ding hi zaw. Halleluiah. Halleluiah. Tua in ah a ban a banin na tuah ding a hun hun a vaite a man phisian ding. Tua ahih manin ah Khrist tawh a kipawl ciangin mithak suak hi ci. Tua ahih manin ei mithak a cih kuate Jesu Khazih sungah milui nawn lo, mithak hi ta. Mithak i hih nak leh Adam tawh kizom nawn lo. Adam tawh kizom khempeuh milui kici. Milui koi ciang dong om a hiam cih leh Hih tengah Luka a lian 7na ah i et takteh Johan dong, tuiphumpa Johan dong ahi ve. Kua dong ahi ta? Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Ia, Johan pen leitung mihingte sung khempeuh pan a lian pen ahi hi. Ahi zongin Pasian ukna sungah om mi a neu pen i cihte nangawn Johan sangin lian zaw lai hi. A dan pan hong paisuk Topa Jesu singlamteh tungah a sih ma deuh donga kamsang a nunung pen Johan. Tua Johan pen numei sungsuak khempeuh lakah a lian pen, a gol pen. Version dangte ah kamsang khempeuh lakah ci. Hi lo hia? Ia. Ahi zongin Pasian gam sungah om mi a cihte mithakte a gen ahi ve. Kuate? Mithak. Mithak i cih kua hi ta? Jesu sunga a kikhelte. Hong leng pai pak sian a le. Ia. Tangval teng pai pak vo, naute. Pai diau, hiuhiau. Ia, ia. Ok. Lawm nang nong huh zo lai tam? Ok. En bo ia. Nang hi teng ang pai sau. Tuiphumpa Johan. Ia. Tel thei. Johan ma in ah kamsangte a dawldawl a om ahi ve. Hua teng pan ah Adam, Noah, hi lo hia? Tua takte Enok hong pai ding. Enok te hong paisuk, hong paisuk, Elijah te, Elisha te, Jeremiah te, Ezekiel te hong pai ding. Hih tengah Moses, Joshua, Johan. I paktat mahmah hi ve amaute. Ni aw khawl in, a ci pa. San Tuipi khawl, a ci pa. Tuate khit ciang Johan. Hih teng khempeuh sang John lian zaw lai. Lian zaw lai. Kumpite nangawn in ah ama aw a zak ding ling keuhkeuh uh. Hih zah a lian Johan sanga a lian zaw pa hong pai ta. Kua hia tua pen? Jesu. A khedap khausuk ding nangawn ka kilawm kei hi a cih pen amah. Tua Jesu khit cianga hong piang pen nang hi ta. Hih a neu mahmah hanga, hih a gol pen pa sanga lian zaw lai hi ci. Topan hopih ciat ta hen. Nang bangzah thupi na hiam cih leh, hih hunte sunga a piang Kha Siangtho in ah na a septe, Kha Siangtho in ah tenden ngei lo e ve amau pen. Taisan pahpah, taisan pahpah. Thu le la zong za a za hilh ngei lo e ve. Tawmvei a hilh pakte nangawn ei a dia lian lua. Tu-in ah Jesu hanga hong pai Kha Siangtho in ah nang hong taisan nawn lo. Pasian lungtang kisaina khempeuh nang hong hilh ta. Nang hong hilh ta. Tua ahih manin ah Pasian dan nang sangah thei zaw kuamah om nawn lo. Tua ahih manin Jesu ma-a Pasian thusimte vantung mite kiang kigen. Vantung mite in ah hih tengah Pasian mite kiang gen ahi ve. Tua ahih manin Pasian mite in ah a nih veina amau thei. A thei masa vantung mite. Tu-in ah Pentecost Kha Siangtho ni a kipan Pasian in vantung mite tungah thu hilh nawn lo. Gen vet nawn lo. Kha Siangtho in mi siangthote tungah gen ta. Mi siangthote tungtawna vantung mite hi taleh, dawite in hi taleh, sin leuleu ta. Tua ahih manin ah tu laitakah pawlpi a kici pen a thupi mahmah hi ve leitungah. Vanah a thupi pen monu a cih tua hi ve. Nang pen thupi cih takah thupi. Pasian in van le lei sangah nang thupi hong sa zaw hi ve. Tua hanga a nuntakna tawh nang hong khek ahi ve. Tua ahih manin hih mithak pen in ah bang nei hiam cih leh Pasian i pianzia nei ve. Bang nei ta? Bang nei ta? Pasian pianzia nei. Pasian i nuntakna, Greek ah Zoe kici. Zoe. Tua nuntakna pen amah pia hi ve. Jesu in ah mithak pia hi ve. Tua mithak sungah a om nuntakna pen Zoe. Nuntak tawntungna. Tua nuntak tawntungna kici pen Pasian i nuntakna, Pasian i hihna amah a nei ahi ve. Tua ahih mana hih hun lai-a Kha Siangtho kilakna sanga hih huna Kha Siangtho kilakna pen tawi kiteh thei nawn lo. Hih hun lai-a phun piahciatte, hihte adinga bangmah ahi nawn lo a suak ahi ve. Tua ahih mana amaute hun lai-a late pen hih hunate in ah saktaksa nawn lo uh ahi ve. A taktak pen tua ahi ve. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Hih hun ma khempeuh in sisan thu thei lo ahi ve. Sisan thu thei lo, sisan la phuak thei lo mah. Hih hun khempeuhte bekin tua sungah angtanna ngah uh ahi ve. A taktak hih hun lai-a phun piahciat le hih hunte phun piahciat kibang lo ahi ve. Ahi zong bang hanga Pasian mite in ah hihte sanga a khauh tai zaw ding dinmun ah kikoih napi in kituaci lo hiam cih leh i om nading munah kiom lo ahi ve. Na kiangate hopih o. Zekai mah sing ci o. Halleluiah. Halleluiah. Vantung mite nangawn in ah tu-in nang tungah pilna hong zong uh hi. Pasian pilnate pawlpi tungtawnin, thu-um mite tungtawnin vantung mite in kan hi. Efesa lian 3, a neu 9, 10, 11na gen ahi ve. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Khutbetna pia ziazia ding e, praising. Lungdam. Tua ahih manin ah nang le kei pen mithak ci sin vua le. Nang le kei pen bang hi a? Mithak, mithak i cih pen mi lui tawh kibang lo. Adam khang pan hong paisuk kiguihzuihna khempeuh Jesu khit a om mithakte tawh kisai lo. Kisai ngiat lo. Pu le pa hamsiatna zong kisai lo. Tua ahih manin khang thei lo ding cih zong kisai lo. Nang pen Pasian i pianziate a nei dinga hong kiteelte na hih manun ah, nisima i nuntakna sungah i khansuah ding pen thu ngaihsun na hih leh zong hong piangsakpa limsun a, amah theihna maan tawh kisil ding. Ama lim mithak hihna sil un a cih ciang, nang mithak hi ta. Hong bawl thakpa i pianzia mithakte tungah a guat ahih manin, tua mithak, na mithak hihna ngaihsun ding. Na mithak hihna ah kampau ding. Na mithak hihna ah gamta ding. Na mithak hihna ah khantoh sawm ding. Na nusiat ding le na zap ding om ta, bang nusia ding, mi lui hihnate, bang zam ding, mithak hihna na hun la ding. Na tahumte tawh na hun beisak lo ding. Tua banga nisimin na setkan simin ah na mithak hihna ah nang nong kibual leh na nuntakna sungah vai tampite hong kikhel ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah dih ni. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. I vekin a deihtakin sim dih ni, guai, khat, nih, thum. Amah in piak dingin a hong ciam, a manpha mahmah nate hih bang zia in hong pia a. Tawmvei, tawmvei, tawmvei. Te panin na suakta ding uh a, suakta cih takte nang hong lok zo nawn lo ding tuate. Nang hong lok zo lo ding e. Tuni tengah ka tapa uh Munglek Sangpi hong pai a, sangpi. Ding pak o sang. Hua sang ve vai ama. Hia. Tuma kum bangzah lai hiam maw khat a. Hih tengah duhluatna le deihluatna sawm a om ahi ve. I vekin thei lo hi a. Hia, thei mawk hi. Tuna pipa bung 7 dimzu i bunga tua sungah tui i phum zong a man a ne ding ne vet lo ding ahi ve. Zong ciam kha lo ding ahi ve. Bang hang? Tuate in amah suzo nawn lo. Bang hang hiam cihleh amah khang ta. Koi-ah khang? A hihna ah khang ahi ve. Topan hopih ciat ta hi. Suak ta. Suak ta. Hong thi lo ding maw? Thi zo lo ding. Hih ngaihsutna thak le Jesu hanga na hihna manah limtaka meditation bawla nisima practice a nong khan ciang, a vai tuamtuamte hi, vai dang tuamtuamte peuhmah inah nang tungah bang thei lo ding amah. Balte tung tui kiat bang lel ding. Mi a dinga lunghimawh huai hi taleh nang a ding na multhem zong lawk lo ding. Tua dinga sim ni le suakta uh a khat nih thum. Pasian pianziate na nei uh. Bang, bang, bang nei? Pasian pianzia na nei uh hi. Mi thakte in a bang nei hiam cihleh Pasian pianzia a neite hi ve. ဘုရား ပကတိကို ဆက်ဆံရသောသူဖြစ်၏။ Eite pen gentehna bang ahi pen? Ye, khutsi bang tawh kibawl? Hih khutsi pen khamnam ahi hi. Cihleh hih khutsi pen kham ahi hi. Kilamdang hia? Kibang hia? Banga kilamdang? Khamnam ahi hi le kham ahi hi a kilamdang hia? Viven. Na kiangate o pio lawm i laihuan pen thupi mahmah i ci o. Hia. Note Pasian pianzia na nei uh hi. Topa na hopih ciat ta hen. Hih khutsi pen khamnam hi lo. Khamnam a cih nak leh pen khamsit lo ding e. Hih pen khamnam hi lo. Kham. Nang pen Pasian tawh kisai maimai lo. Nang ngiat pen Pasian hihna a nei ngiat. Nang pen Pasian DNA sungah nang a om. Tua ahih mana nang pen Pasian pianziate a nei a cih takteh na hihna limlim khempeuh Pasian i pianzia. Tua ahih mana Isaiah inah note kam sung pana a ging thu le kei kam pana a ging thu kibang ci ta. Inah hih sana Lai Siangtho khatah bang gen a hiam cihleh, John masa a lian 4 a neu 4na ah, note, Manglai sung bel, "You are of God," ci ahi ve. Tua ahih maninah hih leitungah nate na zo uh hi. Note lama ompa leitung lama ompa sangin lianzaw hi, ci ahi ve. Topan hopih ciat ta hen. Tuni-a kong gen nopna pen tua Lai Siangtho pen a Kawl lai sungah သင်တို့သည် ဘုရားသခင်နှင့် ဆက်ဆိုင်ကြ၏ ci leuleu ve. Kisai cih kammal khat zang. Tuni-a i tel dinga i ut pen, nang pen, hih khutsi pen khamnam hi lo, ama kham. Nang sungah Pasian Kha om ahih ciang Kha Siangtho a om takteh, nang pen sunglam mi, nang pen Pasian nam, thukhatin gen i ci leng, nang pen Pasian hihna tawh a kidim na hi ve. Nang sungah Pasian hihna dim a om ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. ဘုရားပကတိကို ဆက်ဆံရသောသူ ci a Kawl lai sungah bel. Tua ahih manin tuni-a thu um mite in ah bang sang ding na hiam cih leh, kei pen ဘုရားပကတိ a neipa, kei pen Pasian pianzia a nei ngiat, Kha Siangtho hanga, Jesu sisan hanga. Tua hi leh Pasian pianzia sungah ensuk ding. Pasian in nate thalawh ngaungau hiam? Piangsak hiam? Nang Pasian pianzia nei na hih leh, nang na dinmun lak ding dan thei ta na hi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua hi leh na khat peuhpeuh thalawh lo ding hiam? Hi lo. Na mindset sungah hih pen ka thalawh loin ngah lo ding hing. Pasian in tua lungsim hong neisak nuam lo ahi ve. Na khempeuh Jesu in hong sepsaksa hi ve. Amen. Bang ai ta? Na khempeuh Jesu in ci sin vua hong sepsaksa. Tua ahih manin en i thalawh tawm ding hi nawn lo. Tua na sep zawhna nangawn zong Pasian kiang pan hong pai hehpihna hi lai ci sin vua leh. Tua i sep zawhna nangawn zong koi pan hong pai? Ci lai sin vua, koi pan hong pai? Topa'n mimal khat sim hopih ciat ta hen. Amen. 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 Wow. Koi maw i Lai Siangtho vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Mihing peuhmah in ne thei dawn thei a, a nasepna khempeuh ah a kham a ngahna in Pasian letsong hi. Hih tengah i mindset ding a gen ahi ve. Na na sep lo a, a ne lo hi lo. Tua i sepna nangawn ama hong hehpihna hi lai. Khut om khempeuh a tang thei hi lo. Tua tat theihna pen i thalawh zawh hi lo. Hanciamna nangawn zong ama hong piak letsong hi lai. Tua lungsim na sungah hong om nak leh na khempeuh na zawh ding hong haksa nawn lo ding ahi ve. Gongthu na thut nadinga lai na hanciam ding nangawn haksa nawn lo ding. Nang tha hi nawn lo ahi ciang. Halleluiah. Halleluiah. Hih tengah လူတိုင်းစားသောက်ခြင်းငှာ ၎င်း၊ မိမိကြိုးစားအားထုတ်သမျှသော အမှု၌ ပျော်မွေ့ခြင်းငှာ ၎င်း၊ ဘုရားသခင်၏ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် သာ အခွင့်ရှိ Tuni-a tai kidem ding, tai lo a kingah lo ding, tua i taina nangawn zong ei hatna, ei hanciamna hi lo, ama i hong piak a khuan hi lai. Amen. Tua hileh na khempeuh Pasian kiang pana Topa in ah eite tungah ama hoihna a kilak nadinga hong piak na hoihte vive ahih manin Topa in hong hopih ciat ta hen. Amen. Bangte vive hia? Na hoihte hehpihna vive ahih manin ah nang bang lungsim pua a Pasian tawh kizom tei ta ding. Kei sunga om Pasian i hihna in ah na khempeuh uk zo ding hi ci thei ta ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua hileh na nuntakna sungah na upna pen nang a dingah step khat na kah kul ta. Na sungah Pasian i pianziate dimtak a om. Pasian pianzia zanga, Pasian pianzia nuntakpih ding nang hi ta. Amen. Amen. Bang hang nang zatep lo, Pasian pianzia hi lo tuate. Bang hang nang Lai Siangtho sim lo a om thei lo, tua pen Pasian pianzia. Tua ahih manin Pasian pianzia tawh nang hong nungta ta. Amen. Dena i gen, bang hanga David in ah thusia pen a tuah laitaka amah mah in zong thuk ding hileh zo lo mahmah ding napi in thuk het lo lel a, vai vengsak ziau a amah dinga thusia pen nangawn thupha a, a thuah ziau theihna Pasian pianzia mong khat a zat theihna uh ahi ve. Tua ahih manin nang na nuntakna sungah leitung mite in ah hih pianzia neih nang thalawh kha ding uh hi taleh, eite pen i sunga Topa na koih ahi ve. Halleluiah. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Tua ahih manin pianzia tampite lakah i khan nang pen Pasian pianzia khang ding, ci sin vua le. Pasian pianzia khang ding. Hih tengah, hih tengah, hih tengah Lai Siangtho in ah bang gen a hiam cih leh en vo. John masa a lian 4 a neu 17na ah hih bangah gen ahi ve. Okay. Yeah. En vo le. ငါတို့သည် ကိုယ်တော်၏နည်းတူ ဤလောက၌ ဖြစ်ကြ၏။ Eite pen hih leitungah Khazih bang i. Tua ahih manin ah gupna ngah a, Kha Siangtho tawh kidim a thu um mi khat in ah gup ngah lo a, kha a nei lote i realm sungah ei peuhmah i hun bei ding hi lo ahi ve. Tua realm sungah ngaihsutna zong na ngaihsut ding lo. Tuate cih tadah zawhang ma khempeuhte i tung pan zong a taktak amau nang kiang thang la ding zaw lai. Hua hun lai a phuanpiak chet leh tua phuanpiak chet nangawn zong a kikhai, a kikhai lai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin na thupi mah na, Jesu in ah nang bangzah mi thupi hong koih, bangzah nang a lian hong koih, bangzah aman nang hong gongpih uh cih pen nakpi taka na angtanpih ding ahi ve. Tua hi takteh nang hong piangsakpa limsun a mi thak hihna silh ding ci ahih tak ciang, a dan tampite lakah tu-in thu le la khat peuhpeuh ah zong na muh ding thupi ahi ve. Bang ai ta? Ci sin vua le, i muh ding thupi ahi ve. Tu-in Pasian i nepe sungah Topa in hong dong ding hi ta hi ve. Khat, nih, thum. Tua ciangin Topa in kei tungah, Jeremiah aw, bang mu na hi hiam, ci-in hong dong hi. Tua ciangin Topa in, na man hi. Bang hang hiam cih leh ka thugente ka tangtunsak nadingin kei zong ka ngak hi, hong ci. Topa in hong hopih ciat ta hen. Tua hi leh Pasian i realm sungah Topa in ah a mite tawh connection a bawl ciang, vai lianpi a bawl ding ciang, Topa in ah a dot thute i lungngaih takteh bang mu na hiam? Ci sin vua le. Pasian in bang dong ahi a? Tu-in nang na leitung na khuahun khel ding hi ta, na kim na pam thu khel ding hi ta, na lei thu teng khel ding hi ta. Tua na khel ding takteh Topa in khelsak ding lai in ah, tua Pasian tawh nasep khop nang a, Pasian i itna sungah mi thak hihna na silh ding dan khat a en pak hi ve. Na muhna limlim laih ding thupi ahi ve. Na ngaihsut zia laih ding, na muh dan laih ding. Topa in hopih ciat ta hen. Jeremiah om nawn lo, ahi zong Pasian om lai. Nang om lai na hih ciang a, Munglek bang mu na, ci ta ding Pasian. Ia. Munglek bang mu na, ci ding. Music sangpi khat mu veng aw Topa, mani na muh pen a nei dingin ken kong ngak ding hi, ci pah ding. Aman. Nunem bang mu na, thei kha ngei, tu dang ciang bangmah kilamdang thei kei ei. Mani ci leuleu ding ahi ve. Tua ahih manin tu nang na realm bangci bawl ding, na realm sungah nang bangci mun nuntak ding, Pasian pianzia mi thak hihna na silhna tawh nungta ding, muh kipan ta ding na hi ve. Jacob in a muh ciangah a kang sung pan a gial a piang ngei lo ding piang pan ahi ve. Tun nang zong sin ngiat ding. Halleluiah. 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 Topan mimal khat sim ngopih ciat ta hen. I vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Mittang pen pumpi adingin meivak tawh kibang hi. Na mit uh cim leh na pumpi uh hoihtakin khua mu ding hi. Ute naute, i tengah na muhna pen i nuntakna bup adingah khuavak hi ci. Na muhna cim leh na nuntakna bup khuavak ding hi. Ko i sim hi. Mittang pen pumpi bup i khuavak hi ci. Na muhna siang leh na pumpi bup khempeuh siang ding. Na khut ading thupha, na lu ading thupha, na gil ading thupha, na khe ading thupha, hih teng khempeuh i nuntakna sung ading thupha, hih teng khempeuh i khuahun bangin bawl hiam cin na mit in bawl hi ci. Tua ahih manin tun ei mi siangthote na muhna pen mithak hihna sila, mithakte muhna sungah nang zong muh kipan ding. Halleluiah. Ei a dinga kuama ngah zawh loh Topan tawhtang hong piakte pen man nei tak a i zat ding thupi ahi ve. Pitek khat in a zingsang nai 3 ah hong pai in a, a vengnu kiangah kong kiu. Khawl lo a kiu. A vengnu zong ihmut suak lua maw, zani nai 2 dong thu ngen ahih ciang. Khawl lo a kong kikiu ahih ciangah ihmu thei nawn lo kah. Tho, kong a hon leh bang hi maw ka hi a, pi ning. Meisa kawm hi veng aw. Bang e, meisa hong kawm hi veng aw, bang ding, hamhal nuam. Tua na zel lamah na tawi bang ahi a, ci leh. Meisa kawm nu in a, hih ka zel lamah lalcin ahi ve ci. Lalcin vak kawm a meisa kawm ding hong pai. Na kiangah te hopih, nang zong sawt lo ta ci aw. Topan hopih ciat ta hen. A khut sungah mei a om lam theih leh mei a kawm dia. A khut sungah mei a om lam theih leh mei a kawm dia. Tuni a na kisap khempeuh i Pan nang sungah koih lo hia leh. Na kiangah te hopih. Hong nak et ken nuamsa keng ci. Topan hopih ciat ta hen. Khat, nih, thum. ထာဝရဘုရားသည် မိုဃ်းတိမ်မုန်တိုင်းပေါ်မှာ ထိုင်တော်မူ၏။ အကယ်စင်စစ် ထာဝရဘုရားသည် အစဉ်အမြဲ ရှင်ဘုရင်ရာ၌ ထိုင်တော်မူ၏။ Nang tuni in bang mu? Nang bang mu? Tuihual huihpi bek mu maw? Tuate tungah kumpi a a tu na pa mu zaw maw? Tua ciangah tua laitakah i pai khuahun sungah zong i muhna kibang lo ahi ve. Mithak hihna silh den lecin, hua tuihual huihpi bek mu nawn lo ding nang. Na neih pianzia a neipa pen tuihual huihpite tungah kumpi a tu ahi ve. Khawl a cih leh khawl ding ta. Wow. Tua pianzia nang nei na hi ve. Tua ahih manin buaina khat peuhpeuh i valhtum ding hi ngei lo na hi ve nang pen. Mithak na hi ve nang pen. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei khut beng i Topa pahtawi leng ut siang e. Praising. Praising. Tua hi takteh haksatnate na mangngilh nang hanciam ken. No, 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 no. I mangngilh nang hanciam ciam i ciangah phawk tektek, phawk tektek. A hoih penin muh sawm zaw in. David in ah Simei i khialhna a mangngilh nang hanciam i mawk le cikte mangngilh mawk ding. Hanciam cih limlim pen a kician zaw a at hi den kei zaw hi ve. Tua hi lo, a hoih lamah man mu zaw. Kei a dingin tuni-a a hamsiat pialpualna teng kei a dingin thupha suak ding hi. Thupha ngahna man ta. Khan khat man. Na tuahkhakte khel sawm kenla, na muhdan khel sawm zaw in. Khat veivei. Ai bang den don ding ai le zong leitung panin um mong hemkhem ai aw. A huateng a bei kei ding le kici mawk. A taktak a huate pen nang a dia kong cian hong puakpuakte hi zaw hi ven. Amen. Na muhdan hi zaw. Na muhdan hi zaw. Halleluiah. Halleluiah. Nang bang tuak cih sangin nang bang ci muh tua thupi zaw hi ci. Nang bang hong kici cih sangin nang bang ci san cih thupi zaw hi. Hua tengah tuihualpi hong kisial vanvan a, tua Kanchi kiangah a kisil ziahziahte, tuihual, uai, tuihual a kicih takte, pawlkhat si dektaka puan nangawn laman lo a tai. Pawlkhat si dektaka a puanteng nusia a tuihual lamah delh phei. Kibang lo. Bang hang hi lamten tuihual delh, amau tuihual tha zanga tuihual tua kimawl nuam hi ta. Tuihual tungah zilua tawh viu sa leng inah. Tuihual tha tawh lawmte huih lakau viu. Tuihual kihta teng pe dekteh liang a ta. Nang bang tuak thupi lo. Nang bang ci muh lo. Halleluiah. Na kiangate hopih aw, ka level khang ci aw. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Amen. Amen. I vekin sim saisai pak ni ei. A hunin an a lapa mipil hi a. Hi a. A huna an lapa mipil. An lak huna maizuma a bang a ia a ihmupa. Hih pen thupi ai ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Hih tengah Lai Siangtho mun khat om ding ai ve. Hiah Amos a lian 8na ah ဘယ်အရာကို မြင်သနည်းဟု မေးတော်မူလျှင်၊ နွေကာလ၌ အသီးပါသော တောင်းကို မြင်ပါ၏ဟု ငါလျှောက်သော် ci. En vo hiah. Pasian in Amos dong ai ve, bang mu na hiam a cih leh, khuakhal laitakin seng a dim singgah min ka mu hi ci. Bang hun laitak? Bang? Bang? Bang dim? Ia. Nang bang mu nuam? Nang bang mu nuam? Thupi ai ve. Khuakhal laitakin singgah om hia? No, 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 om lo. Singgah loh laitaka singgah min muh theihna pen na hihna ai ve. Mi thakte i pianzia ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuna leitungah mipil seihpi nia siante na mi thakte i pianzia teng gugu ai ve. A nak amau thei lo. Ahi zonga hih mi thakte i pianzia tunga Topan a koih, a gah, a pak, a tehte thupi sa lua i cianga laibu thoh ziahziah uh ai ve. A hoih na ngaihsut le a hoih ngah ding cihte a matlap nam lo. A matlap taktak pen nanga om ai ve. A zimiat nanga om. Topan hopih ciat ta hen. Tunung a kong gen mah bang upna pen mi khempeuh tua piak hi cin Roma lian 12na. Topan a ziana pia tua upna a zang theite khangsak to uh. Sum 1000 pen 10000 a suah theite, 100,000 a suah theite, tua mah bangah a upna uh mi kimin khangsak uh ai ve. I sanggam thum lote nangawn zong ni 70 gih an tang ven. A upna mah tawh tang uh ai ve. Ahi zong kingakna uh pen kibang lo ai ve. Ei i kingakna pen Pasian kammal tungah kinga ai ve. Halleluiah. Pasian le a kammal tungah ei kinga. I sanggamte pen a hanciamna tungah kinga i cianga, a hanciam zawh nawn lote bei, bei ziau. Hi lo hia? Nik nuai-ah lut leh bei ziau. Ei pen i hanciamna tung kinga lo. a piangsakpa le a kammal tawh kingai cianga nang thanem kei ta lecin zong na vang le na kem lo. Nik that 7 nuai-ah lum lianga na silh kei hanga them zong kiam lo. Kingakna kibang lo. Tua ahih manin ah tun zong khuakhal laitaka, a keu pen hun laitaka, bang hanga Pasian mipa Amos in singgah limci mahmah bawm dima mu hiam? A lawhcin mahmahna, aman lawhcin theih loh hun laitaka lawhcinna a muh pen Pasian a lungdam lua hi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian hong piangsakpa lim hi a sutna khat a silhna ahi ve tua pen. Nang zong tuni-in ah Topa Pasian mai-ah tua banga na kisin ding Topa in hong deihsak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Pa kiangah thu ngen lo ding hi lo. I thunget ding tampi tak om hi. Topa tawh kizom tektek lecin na nget ding dan Topa in hong hilh tektek ding hi. Hannah in ah thu ngen, thu ngen, room khat sungah lut pei, ama ta a kitangsap lam thei, a kisapna tawh thu a nget toto, ken toto leh tua biakinn ah siampi a kisap lam mu toto, mu toto, a thunget kammalte kikhelkhel ding, tua takte a tatzia zong kikhel ding, tua tawh Topa zop toto, zop to leh thuk tektek, thuk tektek a tawpna Israel mi buppi in ah kamsang a neih loh lam, siampi a neih loh lam, thukhen mang a neih loh lam mu toto, Pasian in a minam bupte a dingah kisam a sak lam mu, aman nidangah ama gil bek in ah ta a kisap lam mu. Tu-in ah Pasian tawh kizop tektek ciang Israel khempeuh a dingah mu to maw? A thunget step khat khit step khat kikhel ding ahi ve. A ngaihsutna step khat khit step khat gol ding ahi ve. Tua ahih ciangin Pasian tawh a kizop dan uh kammalte na kikhel ta ding ahi ve. Topa aw, ta hong pia in ci nawn lo de lawmnu. Na minam bupte kamsang ding hong pia nuam ing. Ka sungah nau khat guang in ci ta ding ahi ve. Tua ahih ciangin hih tengah khuakhal hun laitak, lawhsap pen, beidon pen, keu pen hun laitaka Pasian mipa in ah lawhcinna a muh bangin a keu mahmah na khuahun sungah nang bang mu, tua pen mithak hihna na silhna hi ve. Halleluiah. Tua na lasakte in na kim na pamte lungkhamsak ding ahi ve. Bang hanga Judah mite in ah lungkham mangbat penpen laitaka amau gualzawhna lasa sijaw nuk la bangsa uh, a galte a cih nang thei lo uh ahi ve. A taktak thum kei ding laitak amau zawhna lasa kei ciangin tel zo lo. Na kiangah teu pio, nang kuamah tel zawh lo na hi ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Tua ahih manin ah an lak hunah an lapa mipil bang ci ta? An lak bang hunah? Ya, an lak hunah an lapa a maizum dingte kuate? Ya, an lak hunah ihmu cih takte a mu ia? A ihmu mute mu ia? A mu lote cihna hi. Hih tengah an lak hun a cih pen Mikang lai sungah summer ci. Khuakhal hunah an lapa mipil ci. Khuakhal i cih pen dena i gen mah bang, i cini keu kei ta, i khuahun daitui ke nawn lo. Tua hun laitaka tuk hun banga an la theite a cihte na muh theihna thupi mahmah ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah mithak na hihna sil ding. Mimal khat sim, Topa in hopih ciat ta hen. Bang hihna sil ding? Khatvei ci lai sin aw, bang hihna sil ding? Tua ahih manin tunin mi siangthote in ah kal khat sim, ni khat khit ni khat na tontohna ah nang Khazih hangah mithak hi ta. Mithak hihna ni khat khit ni khat sil a a nungta ding na hi ta. Hih tengah na nuntakna sungah na muhna in ah nang masuan hong guan ding hi ta. Bang guan ni? Masuan. Moses in ah a kuang ziahziah sawlbawk mai-ah hong tung a, ahi zong sawlbawk kang lo. Ahi zong hih san ah Moses in ah a sep ding khat mu ahi ve. A hih nading khat aman mu ahi ve. Tua pen a pualamate muh loh hi ta. Mi muh pen hua a meikuang bek. Moses i muh pen tua meikuang sunga Pasian mu ahi ve man. Tua meikuang sunga Pasian aw mu ahi ve. Tua meikuang sunga Pasian lungtang kisaina aman mu ahi ve. Tua lungtang kisaina pana a ngah tawh hong pusuak vingveng in ah, a meikuang pen en thapai loin, tua pan hong pusuak bang, a bang a muh ciang, sep ding a muh ciang, tua tawh hong pusuak in Faro lam va zuan vingveng ahi ve. Bang hiam cih leh a et meikuang ahi hang a muh a tuam ahi ve. Faro mai-ah ding inla, ka mi khempeuh Kanaan zuatpih dingin va pai in. Aman nasep ding mu ahi ve. Tuni i mai-ah ahih kei leh i khuahun sungah lak ding bangmah a om loh laitakin zong, nang a dingin a hoih pennate a kisel lam a mu den dinga Topa in hong teelte hi. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Mithak hihna silh in. Ci tuni tha kipia nuam hang. I vekpi nading Topa gin Topa hopih ni. Khora baba shatara mama. I praise the God. Ute naute, nang pen Jesu Khazih sisan hang le Pasian i thuciamna Kha Siangtho hangin mithak na hi hi. Tua ahih manin mithak hihna a silh dinga Topa in nang hong teel na hi hi. Tua ahih ciang Peter in ah, Eni aw, lupna tungah a om Eni, kum tampi tak a tang zo lo Eni, Peter in hih bangin gen hi. Eni, Jesu in nang hong damsak khin zo hi, ci ahi ve. A dangdangte ah vai a hawm ciang, crusade a bawl uh ciang, thu um lo mite kiangah na a sep ciang, a dam nang un thu pia hileh, hitaleh, Eni i cih pen sel a kikhopdetna mun uh ahi ve. Tuate innkuan in Pasian kammal a sung uah dimtakah a neite, Pasian i hoihna sungah, rem sungah nungtate uh, mithakte uh ahi ve amau. Tua ahih manin aman bang gen hiam? Jesu in nang hong damsak ta hi. A hihna gensak hi. A sung vua Pasian suna a silh ding uh mithak hihna silhsak hi. Jesu in nang damsak hi. Nang kua hi teh cih gen lel hi. Tua in a nuntakna sungah vai lianpi piang hi. Tuni nang zong, kei pen Jesu Khazih hangin mithak ka hi. Na gelgel in. Na sunga om natnate in mun ngah nawn lo ding uh hi. Kei Jesu hangin mithak ka hi. Gen in. Lungkhimawhna hong belh ngeingai, kauphe banga hong belh ngeingai, gimnam tuamtuam tawh hong belh ngeingai teng na tungah belh thei lo ding hi. Nang a dingin tuate zong hawlkhiat tak kei. A cihtak zong hi kei. Na hihna thupi lua hi. Tuni-in limtakin phawk ding hi teh. Kha Siangtho in mikim tungah na sem ding a, na kitangsap khempeuh tuni na sungah omsa khempeuh palkhiasak ding hi. I vekin a Topa hopih pak leng uh dang zong thu ngetsak nuam ing. Ei sungah Ci nuam lo khempeuh zong dam ding hi teh. A damsa ciah ding hi teh. Na khuahun ding a nuam lo, khuahun nuam lo, ma-i ma-ta khansa dente zong, nang peuhmah tua sunga hencip zawh ding na hih loh lam kithei ding hi teh. Tuni den a i sim mah bangin vai tuamtuamte sung panin na suahtak ni ahi hi. Nangmah bek ka kicinna, picinna tha hong guan in, Kha Siangtho hong mai in. Hallelujah, praising the Lord. Hong thaksuaksak. Oh, nangmah bek, nangmah bek ka kicinna, picinna tha hong guan in, Kha Siangtho hong pai in. Hong thaksuaksak. Nangmah bek, nangmah bek ka kicinna, picinna tha hong guan in, Kha Siangtho hong pai in. Hallelujah, praising the Lord. Hong thaksuaksak. Oh, nangmah bek, nangmah bek ka kicinna, picinna tha hong guan in, Kha Siangtho hong pai in. Hong thaksuaksak in. I vekpi in ah Jesu sungah i hihna khatvei pulak in ah, Topa mai nuai-ah na hihna pulak in ah. Thaksuaksak in Topa. I pray. Ka nuntakna sungah na hong sem in Topa. Ka lungtang tawh khel in Topa. Ka muhzia tawh khel in Topa. Ka ngaihsutzia tawh khel in. Ka upzia tawh Topa, ka sanzia tawh khel in Topa. Ka lakzia tawh khel in Topa. Nangmah muh bang hong mu theisak in. Nangmah theihte hong theisak in Topa. Nangmah itte hong it theisak in Topa. Ka nuntakna hong thakbawl in Topa. Ka ngaihsutna tawh hong thakbawl in Topa. Ka nuntakna sungah na hong sem in. A siangtho aw, ka nuntakna sungah na hong sem in. Ka ngaihsutna sungah na hong sem in. Ka muhzia tawh hong lawng in Topa. Halleluiah. Amen. Amen. Kira mama, kira mama, kira mama rasata, kira mama rana mama. Halleluiah. Topa, nang adingin bang hong sepsak le ut na hiam? Jeremiah aw, bang mu na hiam? Amos aw, bang mu na hiam? Moses aw, bang mu na hiam? Topa in a mite a laptoh ding simin a muhna dong den hi. Tuni-in Topa Pasian khut in nang tungah na hong sem ding hi. Amen. Khuahun tawh Pasian in na vaihawm lo hi. Na sungah ama ii pianzia na neihna, na zatkhiatna tungtawn a vaihawm hi. Tua ahih manin tuni-in Topa in nang a dingin na khempeuh hih theisak hi. Tuni bang mu na hiam, na muhna na kipan uh. Muhna kipan uh. Pasian in nang le na maban a dinga hong sepsak dinga, tun muhna kipan in. Jacob in a piang thei lo ding, a suak thei lo ding, a hi thei lo ding, paunak pualamah amah pusuak a, a siam pen, a pil pen, a pu ii theihna pualamah amah pusuak in, Pasian le ama kikalah vai thak gel hi. Tukangte sung panin tupawl a pian theih nadingin a khuahun bawl kik hi. Tuni nang zong a hi thei lo khuahun pan hong pusuak inla, Topa nang le ama kikalah vai lianpi a hawm dingin tuni vai thak hawm ding hi teh. Na zaksa hi thei lo ding a kici khempeuh nusia inla, a hi thei ding rem khat tunin bawl ding hi teh. Amen. Na maban ding na na bawl in, mu in tuna. A kikhaksa na phone kikhak ahih leh na phone hong lut in mu in. Na lampi kikhak ahih leh tun kihong hi cin mu in. A hi thei lote a hi thei in mu ta in. Tuni a i pulak kammal pen tuampiana na nuntak nang ahi. Jacob thaman kuaman khem thei nawn lo hi. Tua ahih manin tuni nangma sung panin Pasian in nang a ding hong sepsak ding na lunggulhte tun muhna kipan inla. Muhna kipan inla. Na zato laibu in a bang gen tua, tua, tua nusia in. Topa sungah nang kua cih limtakin na kimu pha in. I vekpi in i kha gam sungah limtakin kimu ni. Kha Siangtho in tuni nang a dingin a thak nang bawlsak ding hi. Hong bawlsak ding hi. Hong bawlsak ding hi. Nang zong na tangthu na laih. Tu ciang dong na ompih ahi thei lo a cihte na khel ding hi teh. Na muh khit leh, na muh khit leh. I vekpi in i muh khit leh na omna pan un na pusuak unla. Jacob in kum 20 nepe nusia in kum 4 Pasian tawh bawlphat hun khat hong gel hi. Na omna pan na pusuak unla, hia Topa mai-ah, a mai-ah na na ding unla, hia a mai hong pusuak saisai pak unla, a mai-ah na na ding unla. Tuni-a na sep, tuni-a na bawl, tuni-a na vai, na nuntakna sungah lamdang takin vai lianpi hong piang ding hi. Mi pawlkhat in tu kal sung mahmah na lamdang za ding hi uh teh. Mi pawlkhat in tu kal sung mahmah Pasian khutma thak mu ding hi uh teh. A hi thei lo tampi takte tuni-in hi thei ta ding. Na muhna na laih ding hi teh. Pasian in nang a dingin bang hong sepsak leh ut na hiam? Khuk nuam lo zong om hi hang. Na khuk, na khuk in nang hong tangzangsak lo hi. Tuni na damsa in ciah ding hi teh. Mi pawlkhatte na gen ngam loh hangin na lungsim tawngah giksa mahmah na puak vai pawlkhat om hi. Tuni in Topa nang a dingin ah na kipakna vaipi in hong laihsak ding hi. I praising the Lord. Na mu in, tu-in ah na masuan ding na mu in. Kha gam sungah lut khawm ding hi hang. Topa nang a ding hong sepsak ding nate tu-in na na mu in. Pawlkhatte Topa kha sungah na vaite hong kikhel ding hi. Nang mahmah zong, nang mahmah zong Pasian i kha gam sungah khang ding hi teh. I praising the Lord. Oh, Rashikara. Oh, Rashi the Lord. Ira mama mara shatara. Ira mama ma shatara. Oh, yeah. Na muhna sungah lut ding hi teh. Na muhna sungah tung ding hi teh. Oh, I praising the Lord. I praising the Lord. I praising the Lord. Ira mama shataraba. Ira madarana mashataraba. Ira madarana mashataraba. Ira madarana mama shataraba gasa. Oh, tuni in amaute adingin na lamdang kipat ta hen. Na mite adingin tuni in na lamdang kipat ta hen. A nuntakna sungah Pasian i khut pan lamdang kipat ta hen. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. I pray. I pray. I pray. I pray. Hallelujah. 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 Sungah mithak ahihna thakin ka pulak hi. Amen. A nungzang suk, a nungzang suk na ah Sauveipi a tu thei lo. Pumpi tungah cinuam lo. Natna pau tuamtuam paulapa nasem. Pasian mite le Pasian rem sungah Pasian tate nuntakna sungah gimnam tawh a bangte. Noplohna le vankik tuamtuam tawh a bang khempeuh Jesu min tawh thu kong pia hi. Kihemkhia ta in. Amen. Kihemkhia ta in. Amen. Kihemkhia ta in. Amen. Tuni a nuntakna sungah tuah khak uh. A tuahkhak uh lungnop lohna khempeuh, a tuahkhak uh cinop lohna khempeuh, a lungsim tawldam loh theihna khempeuh uh, Pasian mite gim nang tawl nang, Pasian mite maisum nang lungkim nang a, simei i vaihawmna le hamsiatna khempeuh tuni-in ah Jesu min tawh ka pulak hi. Amau adingin thupha tawh kilaih ta hen. Amen. Pasian mite tungah Topa Pasian a piak lungdamnate a guksak, Satan i guksakna lungdamna khempeuh a zah sagih in ah kilo kik hen la, Pasian mite tungah kipakna le lungdamna tawh tung kik ta hen. Cidamna le thahatna kigusa khempeuh Jesu min tawh zah sagih in sikin, amau adingin a thakin ka koihsak kik hi. Amen. Mavangin daupai ta uh hen. Amen. Hallelujah, praise Him. Sunglam nuam lohna khempeuh zong Jesu min a thu kong pia hi. Amen. Kihemkhia ta hi. Amen. Amen. Pasian pianzia a neite uh ahih manin, Topa pianzia sungah a om lo na khempeuh Pasian mite sung panin thu pia in ka hemkhia hi. Pasian pianzia sungah om vangliatna, Kha Siangtho tawh kidimna, Kha Siangtho letsong le gahte tawh kidimna, Pasian minthan nadingin ah cihtheihna, nopsakna, mavan daupaina Jesu min tawh thakin ka pulak hi. Amen. Hallelujah, praise Him. Amen. Pasian mite tungah nuntakna sungah Pasian hoihna le Pasian thupina in tuna amaute tungah maban-te ah na lianpi sem ta hen. Amen. I praise Thee. I praise Thee. Pasian kiang panin muhna thak, vision thak, phuanpiah ciat thak Topa in nang hong pia ta ding hi. Kha gam sung thuthak tampi tak mu ding hi teh. Nidangin na hanciam a na zawhzawh lo uh na tampi takte no adingin tun baihno takin ah na sikcip theih ding suak ta ding. Amen. Praise Thee. I praise Thee. I khut siangthote lamto ni. Kha Siangtho in nang a thakin ah hong lawng ding hi. Topa kiang panin a thak dipna, Topa nang hong it. Kha Siangtho in ah na rem ding hong bawlsak hi. Praising the Lord. Kha Siangtho letsong thak, hih theihna thak a zang thei ding hi ta hi teh. Praising. Mi siangthote tungah Jesu min a thu ka pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho in a nang tungah na sem ding hi. I praise God. I praise